Tektur kai bo jefur pano nini kogno norgala je borok tatal hamjangnai bo jefur pano nini kogno khnaglak borok kubui hamjangnai bo jefur pano nini kogno yakareo thanglak hamjangma bagoi bebak tomung no salaye khibiwi mano nung bini hamjangma no mannani bagoi nung tamo khaya tongkha nungle bebak no bini bagoi yakarei paikha bole nini bokhana se bujiliya hinke bono no kubui hamjangna bagoi phaiya bono no tektorina ni bagai phaimani si boni ni bokhana thungnani bagai phaimasi boni ni bokhana subainani bagai phaimasi bo kubui bokhana hamjagya kubui bokhana hamjaka anke bonono yakare thangla kamu bo rangna hamjaka bo thangai paikya je borok rangno nugai hamjangnai boni hamjang jibono phana kuplungya aw ang semano tabuni ni belai na mokole mukti yorja kuri khani ni langmani logisang tabu hingke nini mokole mukti yorja nini mokole mukti yorjano hoirine keo phana koroi salcha phainai nini mokole mukti hoirine ni borok tektoni jora lai thangka nini tabu phainai tongthongni jora watini jora wati phayo satungni jora satung tungu omtui nongoi tong hanini langma bonono khiwi klangmani hai bobo bini hamjangmani bai khiwi ne klangjaknai salcha bini hamjangmani ongoibo bini bagoi saya sitra ongoi basanai borokno duka reka tektori khanung bo salcha nungbai belai no charai thanga jefru pano nungbono nakar sannani hinai rutuk pano nungbono rutugui manglak ongoi mangkhana bo nungbai tongpuru hiru oinai bo tei kubuni borok bai thangai salcha jiru tektoni jora phainani hingke belai no klaisa tongthongni jora phainani hingke belai no kutu mokol bai naithoknugui bokha bai hamjagui belai no chaliyana jefru kuni khabak sakai yapuri selai nani jorawono yakare kalangkha nungbono hamjangma mannani bagoi nung belai no khaikyable rang rikha ri rikha yakung boromkha haipano bonono care khlailiya tebre tongkhono rinani bono langma bai krungjak YouTube channel ni ang Amol Debroma bayarok norago video no khana oi kichale wan sugoi bujiwi mangkhana video no chajagai tongkhe please like tai share khai redi tai nunga ni channel katal phai tong gangke please ani channel no subscribe khaioi bell icon no sinoi nan tapok di tamokhe ang jefru video katal dao afruno ni neoro jotoni sai sikang sagoi na tui hingke tini ni bagai mo suno video bayarok norago jotono kaham kurung tong hambai।